Hello. Wait, where I dey go sef? Hello? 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 Hello, you dey hear me? I no dey hear you. Why you say you talk say you no dey hear me? I dey hear you say you no dey hear me. Ah, shey na you, na me be network? Abi na me be network provider? Abi wey lele? I say I no dey hear you. You say, see, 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 if you vex man of God, if I swear for you from book of Leviticus. You talk be man of God. The match wey you do for my pen, e no work. Say the biro wey I pray for you. E no work, na I say woefully. You fail JAMB? Yeah. Shey you read before you go do JAMB? You read? Wetin you mean by say I read? You say na magic pen. Orí ẹ ló pé magic pen, na why you no read? As I see you that day wey you come for prayer, I know say your brain is 80 score make a barren noise. And na only God know which family you come from. You na go dull well well for that na family. See, as I dey like this, I'm praying. You understand? No, I no, no, comot, comot for my phone. Comot for my, oga, comot for my phone, jor. Orí ẹ ò pé, fail woefully. You go, you fail flying colours. Ọmọ ẹ. What? What? Come, shey you dey craze ni? Wetin dey do you now? I tell you say person wey already give us money, you don, make we do job for am, you don almost finish, you dey waste my time. The cloth no size me, even the cap, e no enter my head na. The cloth no size you? Eh. Why the cloth go size you? Shebi I tell you say if you wan go steal the cloth, make sure say you size, you wear am for there, make you test am whether e size you. Make I wear am for there. You no even thank God say dem no catch me. E remain small like this, dem for catch me, beat me anyhow. Thank God say I get sense. You get sense? Ah, you get sense? Yes. You get sense, man. Why you got the dollar, sense, man? Eh? Why you got the dollar, sense, man? Na God go for, abi ele ya were ni. Shey you dey craze? Person wey give us work, he say the customer don dey come now. Make do you dey dance. You dey okay? Which day you go steal this cloth? Ah, na from Wednesday morning. Na I see say all of them dey sleep. So I come dey tiptoe. I dey tiptoe. I dey tiptoe. Na I just pack all the clothes before they wake up. Eh, you come pack am before they wake up. I pack everything. Na now I know say your brain dey ferment. Your brain as e dey like your brain, e get kidney problem. Say I no tell you something wey be say I tell you, I tell you sit down like this, we do all the plan. Say if you wan go steal that cloth, make you go for Sunday. Wey be say pastor go dey church, you come go Wednesday, wey everybody dey house. Just thank God say dem no catch you. Say dem catch you, wey dem put iron for your neck, you go see wetin for happen. No, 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 if they catch me, no be you send me. Who send you? You, no, you na. Na me send you. Uh-huh. Wait, so if police catch you now, say, okay, who send you? Who you go talk? Ah, I go write am for my statement say na my oga, oga mi Shaggy. Na he send you go. That go help me. Help me catch this thing go inside. Hey, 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 God go, hey, no, God go punish you. Na me send you. I thought you put. Hello, Toyib. Hello, Shaggy. Hello, Toyib, how far? She don come o, but she come with her security. No let the security enter o. Tell am say Holy Spirit talk say make she no enter with the security o. Security? Ah, you no tell me say she go come with security now. Eh, okay, you know wetin? No worry. Ah, ah. Say na today, na my work na. You no worry. Me, I don already tell you. You just do your part, pay us our balance. Everything is settled. No worry, no worry, Shaggy. Your balance na small. This girl na billionaire daughter. Money dey involved. Eh, no wahala, no wahala. So she dey outside like this. No worry, no worry. Osawo. Hmm? Action time. Oh, oga mi, you go give me my own share before we go do anything o. I'll give you your share. You go pay me. I know wetin you fit do now. You go give my own share before we comot here. Share come, flash share. Oya, jide. Oya, oya. Ma, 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 abu erele. Oya, were ni. Pátá tebo. Ogun fẹ́ pa ẹ̀ náà. Àwọn ayé fẹ́ bá ogun. Come here. Kò ní dá. Hey, Fabi. You dey craze? Oh, wetin dey do you? Dey mad? Say you no hear say the person don dey for down. Na why I come kneel down. Na why you come kneel down? Na why you dey? Mímọ́. Oya, as I dey pray, just dey say amen, amen, amen. I'm looking for one Prophet Shaggy. Heard he stays around here. Sorry, I don't know. I can't. You mean Shaggy? Yes, yes, yes. That's his place over there. Okay. Thank you. Walking there. Thank you. Shaggy. Na when Shaggy become prophet? Receive your healing. Amen. Ah! Receive your healing. Amen. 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 Rekabal. Receive your healing. Mímọ́. Receive your healing. Mímọ́, mímọ́, mímọ́. Say mímọ́. Mímọ́. Say mímọ́. Mímọ́. Receive your healing. Receive your healing. Ah, agbára, agbára, agbára. I no fit run away from God. If not, I go fade away. Receive your healing. Ah, thank you, Lord. Speak to me. Bam. Hey. Hello. Hello, good afternoon. Who are you? Who are you looking for? I'm looking for Prophet Shaggy. Prophet Shaggy, praise the Lord. Hallelujah. Ọmọ àlè, praise the Lord. Ọmọ ìgbàlà bá mi ní jàre. Hallelujah. This is Prophet Shaggy speaking. Okay. You are welcome to this altar. Thank you, thank you. Please step forward. Okay. Step backward. No, sorry, sorry, sorry. It's under deliverance. Mímọ́. Eli Rakumi, Eli Mala. Ah, you are welcome. Thank you. Ah, auntie, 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 I'm sorry o. The way the spirit is talking to me now, it's telling me that, ah, all these people that follow you come, they should go. Oh. The spirit does not want to see that. The spirit. No, no problem. Ah, let them go, let them go, let them go. No problem. No, I'll let them stay in the car. Come on, lọ, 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 come on, lọ. Come on, lọ, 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 come. Thank you, thank you, thank you. Auntie, don't worry. Before I face your problem, the problem that bring you to this place, don't worry, settle. Let me face this one problem. You can see this boy. You see the way he look. See his eye. He's blind. Blind Bartimaeus. Yeah. Don't worry. You can feel the spirit. Yes. Spirit is inside. Yeah. As you see this boy, I've been doing deliverance since 40 days, 40 nights. When they born him, when they born him, he's not blind o. You see that he's blind now. He's not blind. But when the people surrounding in community, they see him, they say, "Ah, Omologo." Do you know what they call Omologo? Star boy. Okulole. They see him. That's a star boy. They now blind him. But the spirit of God. Fi mí lẹ̀. Bàbá lu ẹlòmíì, ó tún lò mí lẹ̀. Ah, sorry, sorry. No. Praise the Lord. Hallelujah. When by the time I finish deliverance now, you will see. You will see, abi you will not see? I wan see. You wan see, abi you no wan see? I wan see. You see that stammerer? It's part of the thing that they do for him. They don't want him to blow in this life. They don't want him to make it. They blind him. They make him stammerer. See him. Amen. Why you dey shout? I don dey see. Holy, calm down. You don dey see now. Praise the Lord. Syria. Serial killer. Mímọ́, mímọ́. See, in Jesus' name. Holy, one way. Ṣe yọnu na. I don dey see. You don dey see. I don dey see. Ṣebí na wetin go talk say you don dey see. Na me you come dey say wolu abo ṣe. Ogun fẹ́ sọ́jà rẹ. See in Jesus' name. Ah, I don dey see, Woli. You don dey see. I dey see you. You dey see like this. So this woman in front of me, can you see her? Ah, I dey see her. You sure? You sure? Woli, Woli. Why if you dey see her, you go say you dey see her. Which one you dey do like this before you talk say you dey see her? That mean say you no dey see. Ah, I dey see her. Ah. Eh. Calm down. For your own good. Abi? Let him deliver you. Wait, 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 tell me for your own good. Wait, wait, tell me for your own good. You dey okay? First your own deliverance. Madam, don't worry. Ṣebí I tell you before, the devil that is inside this boy, he will not allow him go places. Don't worry, I will just leave him deliverance for later. Let me continue with you. Oya, kneel down there. Ogun fẹ́ pa àwọn ṣe. Máa fẹ́ lẹ́bùn ojà wèrè. So, you can see that the devil is inside him. He live in him. You understand? I will face him later. Let's face your. Yeah! Praise the Lord. Hallelujah. Mímọ́, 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 mímọ́. Spectacular. Madam, Sir. Why have you come to seek the man of God in tribulation? Well, actually, it's a long story. I have. Hey! Bá mi sọ̀rọ̀, bá mi sọ̀rọ̀. The Lord have tell me why you come. Don't worry. The Lord says there's no need to stress yourself. Jesus, how did you know? It's not me that know. It's God. He knows everything spectacular. Hey! Spectacular God. Auntie, the Holy Spirit is telling me that there are two people in your life Ah, sir. that are falling in love. Hey. He said that you don't know which one to choose. Am I right? Ah, you are very right. Am I right? Sir. Praise the Lord Almighty. Hallelujah. Ah. Sir, I'm actually very fed up. I'm fed up, oh. I have two of them. One does not have money at all. And my parents don't even like him. And they feel like he's with me because of my money. I don't even know. I don't know if he loves me. Don't worry. The Lord will know whether if he love you. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ah! Bá mi sọ̀rọ̀, bá mi sọ̀rọ̀. Speak to me, Lord. Spectacular. Ah, auntie. Sir. The Lord has found solution to your problem. Ah, thank God. You are going to call two of them. You are going to call their name one by one. Yes. Yes. The Lord said he will send a sign when you call the name. If you see that sign when you call any name, that's your husband. Sir, how will I know the sign? I don't know. It's God that said we send sign. You understand? Let me ask him. Praise the Lord. Mímọ́. Hallelujah. Sẹ̀rí ìlíhùn kí n ná lè ràn. Sàrà. Sàrà. Ó dà ń pé ó fẹ́ jẹyà. Praise the Lord. Auntie, the Lord is telling me that when you mention the name, Okay. he will send a masquerade. When you see masquerade, Masquerade. take your bag and run. Run to your car. Don't look back. If you look back, you turn to salt. Anybody that you call the name and the masquerade come out, that's your husband. Do you understand? Yes, yes, yes. All right, let's go. Call the name. The first one is Don Jazzy. Eh? Don Babaje. Yes. Yeah. That Babaje dey toast you. Ah, olóògùn kúlẹ̀ wọ́ yẹn wẹ́. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Auntie, Sir. do you see any masquerade? No, no. I don't think that's your husband. Ah, sir. So, eh? Please, I want to ask one question. If that masquerade come, is he going to beat me? Is he going to beat you? Say masquerade. I don't know. It's Holy Spirit. Is that Holy Spirit what? If Holy Spirit say masquerade should beat you, is to beat you to stupor. E no concern me. If Holy Spirit say masquerade should punch your mouth and blood should come out, e no concern me. What God say is final say. That's why they say what God cannot do does not. E no dey. Wetin be e no dey? Wetin God no fit do, e no dey. Does not exist. Ó ṣe èrè ṣe no if you, praise the Lord. I'm sorry. Hallelujah. That's devil trying to use my hunger. He will not, he will not. Don't worry o. Praise the Lord. Let's continue. Yeah. Auntie. Yes, sir. Shey you see say when you call Don Jazzy, the Holy Spirit did not show sign. It's not your husband. So call the second name. Mímọ́. His name is Toyib. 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 Wèrè ni o. Bàbá wèrè ni ẹ. Ọlọ́run. Take am, take am, take am, take am. Olúwa. Ta, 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 ta. Toyib. Sabi. I swear, he kill am. Hug am again. Shey you know say that God go punish you? Wait, wait, why you dey hug am? Give me one reason why you dey hug am. He do am well. He do am well. So wetin concern you? Shebi na me dey follow you talk, na me dey do say. No worry o, as e dey like this, e get deliverance wey I never finish. Make I finish am. Leave am, leave am, leave am, leave am. Hold am, hold am, hold am for Yahweh. Leave am o. You say leave am o, make you leave am o. Wetin you talk? God go punish you. Na you. Shebi I tell you say e go work. No, e work. You know I tell you say no worry. No, e work. No worry. Hey, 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 come, calm down, calm down. Because you don so do. Now because I don see your face now, I see say you dey happy, everything don go as e plan. No worry, shebi I tell you say that girl na billionaire daughter. Na so what? Baba, pay me my balance. Wetin concern me if na billionaire daughter? Pay me my balance. I don tell you, as you see her like this, girl love me. And she love you. Baba, pay my balance. No, na you. I go dey pay you 10, 10 million. Which one be 10, 10 million? Eh, so if you no dey follow me do all this kind, which kind? Which one? Ah. I can. What? Oh, she good. Yeah! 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 Wait, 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 just wait. Wait, wait, stop. Just remove it. Remove it. Stop fooling yourself. So you planned all this with this fake prophet, abi? Ah, see, excuse me, excuse me, point of correction. You wanted to dupe. In fact, you duped me. Sir, I don't. Don't worry. Is the, see, you. Excuse me, let me explain. See, I'm sorry. Don't come, boys. Holy Spirit say it's not bad. Man, look at me well. What's your problem? Wetin, are you ready to make me suffer? Bros, calm down. Wetin dey make you? Brother John, I know you na. Shebi you dey come my church. Calm down na. Shebi we dey talk. Okay, no pay tithe next week. Don't do it!